Mae'r amrediad rhwng chwartel yn un o'r ddau fesur o wasgariad rydym yn astudio yn yr ysgol. Nawr, dyn ni wedi dod o draws un yn barod yn ôl mlwyddyn 7, sef yr amrediad, lle dyn ni'n tynnu'r gwerth lleiaf o'r gwerth mwyaf. Ac yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i gyfrifo'r amrediad rhwng chwartel. Nawr, dyma fo'r fformula i weithio allan yr amrediad rhwng chwartel. Dyn ni'n cychwyn hefo'r chwartel uchaf, a dyn ni'n tynnu ffwrdd y chwartel isaf. Nawr, beth yw'r chwartelau yma? A sylwch ar y sillafiad yn fan hyn. Mae gennym ni L yn fan hyn, chwartel ydy hwn, yn Saesneg quartile, a nid chwarter yn Saesneg quarter. Nawr, pwrpas y chwartelau fan hyn ydy i hollti set o ddata i mewn i 4 rhan. Felly, os ydych chi'n meddwl amdano'ch set data fel y petriol yn fan hyn, lle mae'r rhifau yn rhedeg o'r gwerth lleiaf i'r gwerth mwyaf, yna mi fydd y chwartelau yn hollti'r set data i mewn i 4 rhan. A dyn ni'n labelu'r chwartelau yma efo Ech1, y chwartel gyntaf, Ech2, yr ail chwartel, ac Ech3, y trydydd chwartel. Ond wedyn, mae gennym ni enwau hefyd ar gyfer y chwartelau yn fan hyn. Ech1 ydy beth sydd gennym ni fan hyn yn y fformula, y chwartel isaf. Ech3 ar y diwedd ydy beth sydd ar gychwyn y fformula, y chwartel uchaf. Ac yna yr ail chwartel yn fan hyn, y chwartel yn y canol, wel, dyn ni yn adnabod hwn fel y canolrif ar gyfer y data. Mae'r canolrif yn rhywbeth dyn ni wedi dod ar ei draws yn barod yn y astudiaethau. Felly, amrediad rhwng chwartel ydy'r chwartel uchaf tynnu'r chwartel isaf. A gadewch i ni nawr ystyried sut dyn ni'n cyfrifo y ddau beth yma, y chwartel uchaf a'r chwartel isaf ar gyfer set o ddata. Nawr yn gyntaf, mae rhaid ni drefnu y data sydd gennym ni o'r lleiaf i'r mwyaf. Ar ôl i ni wneud hynna, mae'r dull yn dibynnu wedyn ar os oes gennym ni eilrif o eitemau data neu odrif o eitemau data. Nawr, os oes gennym ni eilrif o eitemau data, yna y chwartel isaf yw canolrif yr hanner cyntaf o ddata, a'r chwartel uchaf yw canolrif ail hanner y data. Ar y llaw arall, os oes gennym ni odrif o eitemau data yn set data, felly 5 eitem data neu 13 eitem data, yna'r chwartel isaf fydd canolrif yr holl eitemau data cyn yr un yn y canol, a'r chwartel uchaf fydd canolrif yr holl eitemau data ar ôl yr un yn y canol. Felly, gadewch i ni ystyried sut dyn ni'n gweithio allan y chwartel isaf a'r chwartel uchaf, ac felly yr amrediad rhwng chwartel ar gyfer y set data yma i gychwyn. Nawr, cam gyntaf, yn ôl y sleid dyn ni'n ei weld, ydy trefnu'r data o'r lleiaf i'r mwyaf. Wel, dyn ni'n gweld yn yr achos yma fod hynna wedi cael ei wneud iddyn ni. Nawr, faint o eitemau data sydd gennym ni fan hyn? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eitem data. Na mae hwn yn odrif, ac felly mae gennym ni 1 eitem data yn y canol. Nawr, y chwartel isaf y fan hyn yw canolrif yr holl eitemau data cyn yr un yn y canol. Felly canolrif y 3 rhif yma. Nawr, canolrif y 3 rhif yma, 3, 4, 7, yw 4. Felly dyma fo y chwartel isaf, Ech1. Ar llaw arall, y chwartel uchaf ydy canolrif yr eitemau data sydd yn ddangos ar ôl yr un yn y canol. Felly canolrif 12, 14 ac 16, sydd yn fan hyn yn amlwg yn 14. Hwn felly ydy'r chwartel uchaf Ech3. Yr amrediad rhwng chwartel felly ydy mater o wneud swm tynnu, sef y chwartel uchaf 14, tynnu y chwartel isaf 4, i adael ni hefo 10 fel yr amrediad rhwng chwartel. Na gadewch i ni nawr ailadrodd hynna efo ychydig o setiau data gwahanol. Nawr, yr ail un mae fan hyn, eto mae hwn mewn trefn, felly nid oes rhaid poeni am ail drefnu'r data yn gyntaf. Lot tro hyn, mae gen i fi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gwerth data. Na, mae hwn yn eilrif, felly mae yna linell ddychmygol yn fan hyn wedi reid i hollti'r data i'r hanner cyntaf a'r ail hanner. Roedd dyn ni angen ystyried yr hanner cyntaf yn awr, roedd, os gofiwch chi, efo eilrif eitem y data, y chwartel isaf yw canolrif hanner cyntaf y data. Felly canolrif y 4 rhif yma, wel ar gyfer y 4 rhif yma,
Mae yna 2 rif yn y canol, 4 a 7, a'r canolrif felly ydy cymryd yr 2 rif yma, neu yr rhif sydd hanner ffordd rhwng 4 a 7, wel mae hwnna'n mynd yn 5 a hanner, neu 5.5. Hwna ydy'r chwartel isaf yn yr achos yma. Ar gyfer y chwartel uchaf, dyn ni angen gweithio allan canolrif yr eitema yn ail hanner y data. Felly canolrif y 4 rhif yma, wel, ar gyfer y 4 rhif yma, eto mae yna 2 yn y canol, a'r canolrif felly ydy cymryd 12-14, neu os hoffech chi yr rhif sydd union hanner ffordd rhwng 12-14, mae hwnna yn yr achos yma yn 13, ac felly hwnna ydy'r chwartel uchaf. Yr amrediad rhwng chwartel felly, eto yn dilyn y fformula nathon ni weld gynt, ydy'r chwartel uchaf, sydd yn 13 fan hyn, tynnu'r chwartel isaf, sydd yn 5 a hanner, o mae 13 tynnu 5 yn 8, tynnu hanner arall, dwi'n gadael yn un efo 7 a hanner, neu 7.5. Ar gyfer y trydydd set data fan hyn, eto mae hwn yn barod mewn trefn o'r lleiafr mwyaf, felly dim angen ail drefnu. Y tro hyn mae gen i fi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 gwerth data. Mae hwnna'n odrif, felly mae yna 1 gwerth yn y canol. Dwi'n meddwl na'r 2 yma ydy'r gwerth yn y canol. Ac felly y chwartel isaf fydd canolrif yr eitema data cyn yr un yn y canol. Mae yna 2 rif yn y canol yn fan hyn, ond mae canolrif yn amlwg felly am fod yn 1, fel y chwartel isaf. Y chwartel uchaf fydd canolrif y 4 rhif yma ar ôl yr un yn y canol. Eto, 2 rif yn y canol yn fan hyn, 3 a 3 ym hyn ar ei fath, felly 3 fydd y chwartel uchaf. Yr amrediad rhwng chwartel felly, eto, dyn ni'n gwneud y chwartel uchaf sydd yn 3, tynnu'r chwartel isaf sydd yn 1, fydd yn gadael efo amrediad rhwng chwartel o 2. Nawr, dyn ni'n gweld yn yr enghraifft yma beth yw mantais yr amrediad rhwng chwartel dros yr amrediad. Oherwydd, os dyn ni'n sbïod ar y set data yn ei gyfanrwydd, mae'r rhan fwyaf o'r gwerthoedd data yn agos iawn at ei gilydd. Maen nhw'n 1, 2 a 3. A mae'r amrediad rhwng chwartel yn dangos hynny. Mae'r 2 fan hyn yn dangos fod gwasgariad y data yma'n isel iawn. Ond mae yna un gwerth data sydd yn sefyll allan o fan hyn. Dio ddim yn ffitio patrwm gweddill y data. Fysa'r 1000 y fan hyn yn cael ei adnabod fel allanolyn, yn Saesneg outlier, sef rhif mawr iawn neu fach iawn sydd ddim yn ffitio patrwm gweddill y data. Ond mi fyddai'r allanolyn yma yn effeithio'r amrediad yn fawr iawn. Rwydd os cofiwch chi yr amrediad ydy'r gwerth mwyaf, yn fan hyn 1000, tynnu'r gwerth lleiaf sydd yn 1. Felly byddai amrediad y set data yma yn 999, sydd yn awgrymu fod y gwasgariad y data yma yn uchel iawn. Ond gywir, ella, os ydym ni'n ystyried y rhifau ar y cychwyn fan hyn, gwasgariad isel sydd gan y data yma, ac mae'r amrediad rhwng chwartel yn adlewyrchu hyn. Os ydym ni'n mynd yn ôl at y diagram yn y top y fan hyn, mae hynna i weld hefyd yn y diagram, roedd byddai'r amrediad yn gwerth mwyaf, tynnu'r gwerth lleiaf, ond mae'r amrediad rhwng chwartel yn chwartel uchaf tynnu'r chwartel isaf. Hynny ydy, pan dyn ni'n cyfrifio'r amrediad rhwng chwartel, dyn ni'n anwybyddu neu'n hepgor rhai o'r gwerthoedd data ar gychwyn y set data, a hefyd yn anwybyddu rhai o'r gwerthoedd data ar ddiwedd y set data. Dyn ni'n canolbwyntio felly ar y data yma sydd yn y canol, ac felly mi fydd allanolion, sef pethau fel y 1000 yma fan hyn, ddim yn cael effaith ar yr amrediad rhwng chwartel. Na un enghraifft arall i orffen, mae yna set data yn fan hyn. Y tro hyn, dydy'r set data yma ddim mewn trefn, felly fi drefnu fo yn gyntaf. Y rhif lleiaf yn fan hyn ydy 3, so na i sgwennu hwnna i gychwyn, a na i dal i nellu fan hyn i ddangos o fi wedi ystyried y 3. Wedyn mae gen i fi 4, yna mae gen i fi 6, dwi'n meddwl, yna 7, ac yna mae yna 8, a mae yna 9. Wedyn, rhifau 2 i gyd, mae gen i fi 12, mae gen i fi 2 14, ac yna mae gen i fi 16 i orffen i ffwrdd. Nawr yn fan hyn, faint eitema data sydd gen i fi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nawr mae hwnna'n eilrif,
felly dwi angen rhoi llinell ddychmygol o lawr y canol fan hyn. Y chwartel isaf fydd canolrif hanner cyntaf y data, canolrif felly y 5 rhif yma, sydd yn amlwg yn 6. A wedyn y chwartel uchaf fydd canolrif ail hanner y data, sydd yn amlwg yn fan hyn yn 14. Ac felly, hefo'r chwartel uchaf a'r chwartel isaf yn ei le, dwi'n gallu gweithio allan yr ymrediad rhwng chwartel. Mi oedd yn chwartel uchaf tynnu chwartel isaf sydd yn yr achos yma yn mynd i fod yn 8. Cyfle nawr ydych chi gyfrifo ymrediad rhwng chwartel setio gwahanol o ddata. Ceisiwch gyfrifo yr ymrediad rhwng chwartel ar gyfer beth ydych chi weld yn nawr ar y sgrin. Ac yna, unwaith ydych chi wedi cael cyfle i wneud hyn, gewch chi wirio'ch atebion chi wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.